Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Jadi, kita bersyukur kepada Allah. Lah, untuk menumbuhkan rasa syukur kepada Allah, kaulâ mangghi sèttong kètab, nyamana kètab Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah, karanganna Kè Asrori Kedingding. Orèng nèka jâèpon mènabi terro dhâddhi orèng sè malolo asokkor ka Allah, maka syarat sokkor kènto kodhu tamennè ka sèfat kènga'è jhâ' abâ' ka'dinto asalla ta' andi' pa-ponapa sakalè. Fakir. Fakir. Napana sè èambuwâghi ma' abâ'-abâ'ân? Sè èkasombongan. Dhunnya èkasombongan. Lo jhâ' dhunnyana ta' nèng ambuwâghi. Dhunnyana padâ bân nèka lo, Pak. Aèng. Kadhi ponapa aèng nèka? Aèng nèka lè-ngallè. La yastaqirru fi maudhi'in. Aèng nèka lè-ngallè. Nèka asal dhâri sombher. Nèka la ngallè ka bhuton. Nèka la èsalèn pon ka gelas. Marèna ngallè ka colo' ghulâ nè. Bhender? Lagghu' ngallè ka jeddhing nè. Bisa dhâggi' ngallè jeddhing pon. Noro' bhucarèn. Dhunnya sè nèka kèya. Ta' nèng bu-ambuwâghi, tan. Kan bâdâ rèng Blumbungan, bâh, ngoca', "Ro lambâ' jhâjhâr, wah, satèya adâ', lè." Lambâ' ro ta' andi' apa, satèya jhâjhâr. Mangkana mon orèng parappa'na jhâjhâ jhâ' sombong. Anapa? Tako' mai' parappa'na apes ta' andi' kanca. Dhunnya ka'dinto jhughân la yastaqimu ala halatin wahidah. Dhunnya ka'dinto ta' toman neng-enneng istiqomah dalam satu keadaan. Mangkèn nè bersih, lo, jernih, lo, apa sagi? Lagghu' konèng nè, pon. Dhâggi' konèng. Kana kemmè, Pak. Dhunnya sè nèka jhughân. Ghu-lagghu mabhunga, rè-sorè kadhâng masossa. Sabinè' ngènèng arèsan 30 juta. Biyasana mon ngènèng arèsan makè tadâ' orèng mèsem. Dâpa' ka romana pas ètanya'aghi bân sè lakè', "Apa lè ma' mèsem? Ko' ngènèng arèsan? Bârâmpa?" "30 juta, èko." Pas sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' ngabhunga." "Arapa?" "Otangnga 50." Berarti ghi' korang 20. La marongo' polè. Padahal ghi' buru la sè ngoca' bhunga. Marèna ampon sossa. Bân dhunnya nèka bâgiyân lo, Pak. Bâgiyân, ta' bisa, ta'. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' sè maghi mon urusan dhunnya nèng è dhunnya. Urusan materi jârèya engko' sè aghi-bâghi, dhâbuna Allah. Manossa jhâ' ro'-noro' bâcaan engko'. Mon ghulâ bân sampèyan jhât rejhekkèna nèng sabhutol. Marèna bulân Januari ojhân dherres. Nèka pas sampèyan nè, sè anyama pancoran aèng nè papolong dhâddhi sèttong, pas bâdâ paralon dhâri attas. Èpanyombher bân sampèyan. Èras-dhâras bân sampèyan. Anapa? Berharap malè lebbi sabhutol. Kajhâ' wangalowa sè nyama aèng. Kèng marè ojhân, ollè sabhutol, pagghun. Dhunnya sè nèka. Kaulâ bân sampèyan mon parappa'na bu-jhebbhuna usaha, cara-cara usaha, wah, kajhâ' pèssè malolo. Marè usaha, iyâ pagghun, nè. Iyâ lambâ' ghi' andi' bâjârân 50.000 saarè, nokangè, iyâ biyasa, rè. Entar nokangè, 50.000 saarè, bâdâ rèng matè, iyâ ngangghuy sè 50.000 jârèya. Iyâ bâdâ rèng ngandung, iyâ ngangghuy sè 50.000 jârèya. Otang ta' patè andi', jâ. Pas dhâddhi kapala tokang saarè, pas bâjârânna 200.000. Iyâ ngantang rè la ngala' sepèda. Kreditan, la andi' otang polè. Jhân rajâ usahana ngala' motor, Pak. Pas noro' asèsan bâdâ 10 bighi'. Iyâ jhân bânnya' rè otang rè. Artèna napa? Bâgi. Bâgiyân. Ka'dinto saporana ghi. Dhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Parèngana sehat wal afiat. Dhâr parèngana tekka hajat kabbhi. To-poton dhâr dhâddhi rèng molja. Dhâr ta' sèdhâ'â kacuali marè mangkat Mekkah Madinah. Dhâr ta' sèdhâ'â kacuali bâdâ jaminan husnul khatimah. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.